Муса пайхамар Ӏуйрийча юхьӀаьржача бийсанна ший Ӏамал вижина латта кийра ваьсина. Ай, барт латташ долча малайкашка шоай юричи давай дувацаш. Ӏийса. Султан, дӀакхайкаде. Маьл кхайкабу шоана, ладувгӀал. КӀезига гӀараш соцал. Султан. لا إله إلا الله. Пайхамара вай устаза Хьажий Карамулла Хьасани фарда дайда, вай шин кхаь къада синна салават. АллахӀ бида амин, шунгашта. Ахар сагӀа гудур садаса, контареш бош. Ахар агӀош балат. Мулка дайр бош сан дер сагӀа гудур, вай дашта варваш вай ахар агӀош балат. Арш барнаш вай баларс къахетам нисбаш вар дала ца вай даша бахьан да. Вай иша метталат да, лури беркате да, вайга совгӀат да, нал цар синош да, рагваш бу. Везан Даьла, Ӏасбе бале вари, Ӏасбе бале бахьан, Ӏасбе бале гидеси дарашкала бахьан, мулкя со бахьан. Везан Даьла, хьай шорпан тӀахетам. Сийдолаш пайхамар шафаӀат хургда. Шайхи овлияъ беркат хургда. Хьо тӀехьа къабилаш, укхаза цӀенеш усар, бусалба мажлисашка ераш мехкараш де. Везан Даьла, царна тӀехьа нийсбеш де. Сайд Умар. Хьаде. Хьаде, хьаде, саг вац, вац. Амин, амин. اللهم آمين. آمين، آمين. الفاتحة. Султангир, Алла.